Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nucu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakalewa na iliuliu ni matanitu na itukutuku e ratou vakasavuya na ito ni veisaqa ki na United Nations mai New York. Oya ni saqata na matanitu na veika e gagadre kina na itaukei ni vanua oqo, vakakina kei na kau tani na nodra dodonu. Tukuna o Voreqe Bainimarama ni sa dua na lasu levu e ratou vakaraitaka baleta ni se kaukauwa tiko ga na itaukei ni vanua oqo ena gauna ni nona veiliutaki. E tiko mai New York e dua na timi mai na Fiji Native kei na Tribal Congress ena kena laki bolei na 17 na dikiri ena lawa ena noda vanua, ka vakaraitaka kina na kena voroki na lawa ni taukei ni vanua. Ia tukuna o Bainimarama ni taqomaki vinaka tu na dodonu ni taukei ena ruku ni yavu ni vakavulewa ni 2013, ka laurai kina na nodra taqomaki. Ena lewena tiko ga o Ratu Isoa Tikoca na ito ni veisaqa ena loma ni palimedi, vakavo sara ke dua na ka e macala mai na mataveilewai me baleta na kena rogoci tiko na nona kisi. Oqo na tikina veivakadeitaki mai ki na vunivola ena loma ni palimedi o Viniana Namosimalua. Ia kevaka ena mani coko ena lawa me vaka e vakamatatataki ena tikina e 53, 56 kei na 63 ni yavu ni vakavulewa, sa na qai galala mai ena kena leweni na palimedi. Namaki tiko me na kacivaki ena dua na gauna lekaleka mai oqo na nodrau veivakadeitaki ena loma ni palimedi o Mikaele Leawere kei Jalila Kumar. O Kumar ena sosomitaki Doctor Neil Sharma, ka sa solia na nona ivola ni vakacegu mai na isoqosoqo na Fiji First. Ia o Leawere e sosomitaki Ratu Viliame Tagivetaua ena soqosoqo na SODELPA. Gauna e veitaratara kina na tabana ni tukutuku na FBC News vei Chen Ban Yang, na iliuliu ni matabose ni Electoral Commission, e vakaraitaka ni sa vakarautaki tiko e dua na itukutuku se press statement me baleta na kena vakadeitaki na nodrau veisosomitaki na rua. Ki na qito, dua na tikina ena gadrevi me ratou na qarauna sara vakavinaka na cauravou lewe na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua, oya na tataqomaki. Tukuna o Ben Ryan na dauniveivakavulici ni timi, kevaka eratou gadreva na qaqa, ia me ratou vaqaqacotaka na nodratou tataqomaki. Eratou na biuti Viti tiko na cauravou ena Vakarauwai ena igolegole ki Sikotiladi ena sotasota ni Glasgow Sevens. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.